Crimea attack kaya tawrakpa asina Russia da chawba singnabagi masak oirakle. Ing 2014 da Russia na khudum chansinkiba Ukraine gi Crimea ase Russian forces ki akanba base ama oiduna Ukraine da makata na landana ba Russia na asa tawringai da Ukraine na Crimea da sabotage attack tawduna mai chakpa amasung pokhai bagi thogdo kaya thogalakba asina Russia ge chahi tangkhai phajilakadawraba lan asida yamna nungnangba pokhalli amasung lan makha chathabada singnabagi masaksu oirakle. Russia na Ukraine gi lam khudum chanbada rear base area waina sizinariba Crimea sinba thungna phibam soksilakpa sida Russian commander sing yamna nungnangba pokli haina British Defense Intelligence na thadokhiba warol amada haike ngahan dijan koi manakta leiba Russian military gi ammunition paifam amada yamna chawna pokhaiba masung mai chakpagi thokdok thokiba du sabotage ni haina Russia na su yajakhe thokdok aduna maram oiduna akoibada leiba me 3,000 lom sapagadaba mafamda puthokhe akonba pau phangba phawbuda ammunition paifam aduda pokhaibagi thokdok makhata na thokhe achauba thokdok asina Crimea da Russian forces yamna khudong thiningai oi haibadu ningsinghalle sayol amagi mamangda su Crimea da leiba Russian base amada yamna chawna pokhaibagi thokdok thoktuna aircraft mapan mangtakhe Russia na thokdok adu surup mathina mai chahalakpadage thokibani haina yamna natai sadaba maram pikhe Maduda Ukrainian official singnasu mafam sadana churup thakpasi phattaba mani haina karemna khe Russia gi commercial pause gi report amada Crimea gi mayolda leiba Zivardeskoi dasu pokhaibagi thokdok sing thoki haina phongdokhe madugi matangda de Russian authority gi maikei dagi wapam amata phongdoktre British intelligence ki pau matungina ngahan pokhaibagi thokdok thokiba dijan koi amasung Zivardeskoi ase Crimea da Russian military gi khwaidagi maruoiba military airfield anini haire ngasi Zelensky na Turkish president amasung UN sip ka unagadawre Ukraine gi president Volodymyr Zelensky na ngasi Turkish president Recep Tayyip Erdogan amasung United Nations ki Secretary General Antonio Guterres ka unaduna isu kaya gi matangda wari sanaragani haina official oiba pawa man haire mifam adu Ukraine gi Lviv city da pangthokani haina United Nations ki spokesperson Stephen Dujarric na phongdokhe mifam asida kari agenda khanagani haibadu phongdoktre ngasi mifam pangthoklaba matungda irai numitta Guterres asi Ukraine ge hithangpham Sahar Odessa da chatkani haire yamna maruoiba mifam pangthokodoriba se haukiba July thada Ukraine amasung Russia na Turkey amadi United Nations ka agreement sing sign tawnaduna sanaba polam sing amuka ne export tawnaba yanakraba matungda ne matamdudagi hauna jahas 37 hondoknaba approve tawkhre 28 na Ukraine gi hithangpham thadokkhre haukiba February 13 da Russia na Ukraine da landaba haukraba matungda Ukraine gi hithangpham singda gehuna chingba chanaba polam tan million kungi mathakta hondokpa ngamdana leikhi haire panba yabade NATO gi member state oiriba Turkey ase Russia amasung Ukraine animakka afaba mari leiba maramna lan soknariba leibak ani gi marakta sangtai nabagi thodang hek lawre ngasigi yamna maru oiba mifam asida prithvi gi chinjak ke kai oiriba Ukraine gi mahi marong sing leiba kayada yahonana ba makhata na khanagani haina thajare aroibada tabiriba pumnamakpu thagatsare